Lieuwe Hoekstra is al jierren as frijwilliger oan de slach by it swimbad yn Hallum. Dus doe't der help frege waard foar it ferfangen fan it tegelwurk om it swimbad hinne, wie hy ien fan de earste dy't him oanmelde. Ja, it giet moai, jong. It is, ja, it is wat oar wurk natuerlik, mar rêstich bliuwe, no. En dan kinne we in hoop mei-inoar. En sa binne der mear dy't fuort ree wienen om de hannen út de mouwen te stekken foar dizze swiere put. It ferfangen fan de badrâne stie al lange tiid op it listje fan dingen dy't noch gebeure moasten. Ja, dat was nodig. Moeten, moeten is een ander ding, maar het was gewoon nodig. Hè. We hebben wel een provincie achter ons, een FUMO, wat aangeeft van je moet, nou ja, dat je vooral veilig bent voor de mensen die het zwembad bezoeken. Nou ja, en als dan de tegeltjes stuk gaan en er komen scherven aan en er komen scherpe stukjes aan, ja, dan is dat niet meer veilig. Hoewol't it al wat langer nedich wie, is de put lange tiid útsteld fanwege de ûndúdlikheid oer de takomst fan it swimbad. It soarge ek by de frijwilligers foar twifels. We wienen altyd al frijwilliger, mar ja, dan de boel wat opknappe en dan seist, ja, wat dochst it foar? Dan sizze se, dan giet de boel plat. Ja, skande foar al it wurk. Mar twa wiken lyn kaam dus it ferlossende berjocht út de gemeenterie. De Sânstjerren krijt ek de kommende tsien jier subsydzje. Al is it wol wat minder as foarhinne. Dat is bekend, de gemeentes moeten bezuinigen, lopen we al jaren mee. We zijn al behoorlijk ingekort van bijna 160.000 naar 123. Er zat nu nog weer ergens een rekensommetje in dat het uiteindelijke subsidiebedrag is teruggebracht naar 110.000 euro. Wat wij jaarlijks krijgen om het zwembad draaiende te kunnen houden. Hoe kin dat? Ja, moeilijk. En dat is, ja, je moet roeien met de riemen die je hebt, zeggen ze dan toch? En ja, daar is een bestuur en die probeert dat te organiseren. It gat yn de finânsjes sil ûnder oaren opfongen wurde moatte troch de ynset fan noch mear frijwilligers. As it oan de besteande frijwilligers leit, moat dat gjin inkel probleem wêze. Se kinne, salang as ik sûn bliuw en dit dwaan kin, dan, ik bedoel, mar, ik bin gjin 20 mear, mar dat hindert niks. Sa hurd hoecht net mear. Wat ik dwaan kin, dat doch ik graach, hiel graach. De nije betegeling fan it swimbad moat oer njoggen wiken klear wêze. Krekt op tiid foar de earste badgasten.